D'adr begréisst dëse Gesetzesprojet, deen eng weider Stäerkung vun eiser Justiz virgesäit duerch d'Schafe vun enger neier strofrechtlecher Chamber bei der Cour d'appel mat zousätzleche Magistrateposten. An eisem Wahlprogramm hu mir kloer ënnerstrach, datt d'Justiz déi néideg qualitativ a quantitativ Mëttele muss kréien, fir hire wichtegen Aufgabe gerecht ze ginn an d'Décisiounen a verstännegen Délaiën ze garantéieren. D'Entwécklung vun eiser Gesellschaft, de Wuesstem vun der Bevëlkerung an déi ëmmer méi komplex Forme vu Kriminalitéit maachen et néideg, eis Justiz reegelméisseg un déi nei Erausfuerderungen unzepassen. Och an der Vergaangenheet huet d'ADR ëmmer nees op d'Problematik vun ze laange Prozeduren an enger ze lueser Justiz higewisen. Eng Justiz, déi net bannent engem raisonnablen Délai decidéiert, schwächt d'Vertraue vun de Bierger. A grad dowéinst ass et wichteg, datt déi néideg Mëttele bereetgestallt ginn, fir d'Geriichter ze entlaaschten an d'Prozeduren ze beschleunegen. Et weist sech kloer, datt och den Drock op d'Cour d'appel an deene leschte Joren däitlech zougeholl huet. Fir d'ADR ass eng effizient Justiz net nëmmen eng Noutwennegkeet, mee eng wesentlech Viraussetzung fir d'Vertraue vun de Bierger an eis Institutiounen ze erhalen. Eng Justiz, déi méi séier, effikass a qualitativ héichwäerteg funktionéiert, dréit wesentlech zu der Rechtssécherheet bäi. Dofir wäert d'ADR dëse Projet matstëmmen. Ech soen Iech Merci.